Assalamualaikum, tarètanku sadhâjâ. Ya' polè, aklèya abâli polè. Dâ' iyâ engko' lakona, tarètan, mon malem-malem, mon è roma la cè' seppèna, dâ' iyâ. Dhâddhi engko' entar ka pèngghir embong, tarètan, dâ' iyâ. Entar ka pèngghir embong, ko' ngèn-ngangèn, satengnga cuci mata, dâ' iyâ rowa. Ko' èneng-enneng gut-margut kadhibi', tarètan, dâ' iyâ rowa. Aling-jhelling orèng ka bârâ', ka tèmor, bâdâ orèng ju'-toju', bâdâ orèng lèbât, dâ' iyâ tang seddhi'ân, tarètan, dâ' iyâ. Ko' lakona mon la seppè bâdâ ro'-maroma rongko', mon la tadâ' sè bentang, ko' la gut-margut, neng-enneng git-jelgit, rongko' la gel-nganggel lo' pèngghir embong, jut-tujut. Jhelling mobil di bârâ', di tèmor, engko' rowa kadhâng, tarètan. La jhelling alèng-katolèng, dâ' iyâ rowa, ma' lè, anu, lè'èr ma' lè, anu, ma' lè locèr polana ta' pernah èberri' oli, dâ' iyâ rowa. Ka bârâ', ka tèmor, dâlla pendhet mata, dâlla bhirat, tarètan. Dâ' iyâ.